Пирӗн аслӑ ҫыннӑмӑрсем ҫуралнӑранпа Иван Яковлев 165, Николай Никольский 135 ҫул ҫитнине халалласа апрелӗн 24-мӗшӗнче республикӑра «Пӗрлӗхлӗ чӑваш диктанчӗ» акци иртет. Унта чӑвашсем пурӑнакан хулапа ялсем хутшӑнаҫҫӗ. Акцие Ульянов ячӗллӗ Университет Республикин вӗренӳ институчӗ, Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗ, Хыпар хаҫат тата Чӑваш наци радиовӗ ирттереҫҫӗ. Унӑн тӗллевӗ чӑваш чӗлхин пӗлтерӗшне, сумӗпе хисепне ӳстересси. Диктант текстне чӑваш халӑх поэчӗ Юрий Сементер хатӗрленӗ. Акцие икӗ тӗрлӗ хутшӑнма пулать. Хӑйсем пурӑнакан вырӑнтах ҫырма кӑмӑл тӑвакансем диктант текстне 13 сехетре Чӑваш наци радиовӗн тӳрӗ эфирӗнче 105 FM тата 72 41 УКВ хумӗсем ҫинче итлеме пултараҫҫӗ. Диктант бланкне сайтра вырнаҫтарнӑ. Компьютерпа Word форматпа е алпа ҫырнӑ текста сканерпа кӑларса диктанта вуласа пӗтернӗ хыҫҫӑн 10-15 минут хушшинче ҫак адреспа ярса памалла. Акцие урӑхла майпа та хутшӑнма май пур. Диктант Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн чӑваш филологи факультетӗнче 13 сехетре пуҫланать. Кӑмӑл тӑвакансен маларах заявка ярса памалла. Ыйтса пӗлмелли телефон 45 03 37. Вунӑ сехетрен пуҫласа 17 сехетчен шӑнкӑравлама юрать. Олеся Русаков, Зоя Яковлева, Республика.